Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndi ine Romeo Umali. Koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati msonkhano okambirana za ntchito za magetsi omwe unachitikira ku Tanzania okwaniritsa ntchito yopereka magetsi kwa anthu ambiri mdziko muno. Alimi ambiri mchigawo chapakati omwe akuchita ulimi ngati bizinesi akuyembekezeka kupeza mwayi wogula zipangizo zamakono za ulimi ndi thandizo lochokera ku AgCom. Boma lati lalemba ntchito aphunzitsi othandizira oposa 4,000 pofuna kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati msonkhano okambirana za ntchito za magetsi omwe unali mdziko la Tanzania uthandizira Malawi kukwaniritsa ntchito yopereka magetsi kwa anthu ambiri mdziko muno. Dr. Chakwera amalankhula izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu atafika kuchokera ku Tanzania kumene anakhala nawo pa msonkhano wa atsogoleri a mayiko amu Africa omwe anakonza a World Bank. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati migwirizano yomwe wasayinira ndi a World Bank, Africa Development Bank komanso Rockefeller Foundation ithandiza kuchulukitsa mphamvu za magetsi makamaka zogwirira ntchito za mafakitale zimene zidzakweze chuma cha Malawi. Eunice Ziovu ali ndi ripoti. Pomwe dziko la Malawi linakhazikitsa njira zosiyanasiyana zoperekera magetsi kwa anthu m'madera mdziko muno komanso ku ntchito zosiyanasiyana za mafakitole, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuti migwirizano yosiyanasiyana yomwe wasayinira ku msonkhano omwe anakachita nawo ku Tanzania ili nkuthekera kothandizira kuti ntchito za magetsi zichitike mwachangu mdziko muno. Na kwa ifa Malawi angakhale kuti project ya Mission 300 ndiye kuti ithandiza Africa yonse kuti anthu akhale ndi kuthekera kokhala ndi magetsi oposa 300 million. Kwathu kuno zitithandizira kuti ifeyo ntchito zimene tayala zikuluzikulu zokhudzana ndi ulimi wa makono, kuthirira komanso mafactory komanso kuonetsetsa kuti zamigodi zimene zimafunika mphamvu ya magetsi yambiri osati kuti tizigwiritsa ntchito za diesel ayi koma mphamvu za makono zimene tikhoza kuzipeza kwathu kuno. Iwowa wakhala ngati bayajekeseni woti tikhale ndi mphamvu zoti tithere kuchita zimenezi. Dr. Chakwera anati anali okondwa kuti akuluakulu a boma omwe akugwira ntchito zopereka magetsi mdziko muno awayamikira ku msonkhanowu kuti akuchita bwino pa zinthu zomwe mayiko ndi mabungwe omwe akuthandiza pa ntchito za magetsizi akufuna kuti zichitike mu Africa. Tene kuti asanirana nawo zimenezi ndipo atiyamikira. Inenso ndikuthokoza kwambiri chifukwa World Bank, African Development Bank ngakhalenso Rockefeller Foundation akhala ogwirizana kuti Malawi achite nawo zimenezi chifukwa tikhulupirira kuti tili nkuthekera kutero. Dr. Chakwera anachoka mdziko muno kupita mdziko la Tanzania lolemba sabata ino pomwe anakakhala nawo pa msonkhano wa masiku awiri komwe atsogoleri ochokera m'mayiko 12 amakambirana njira zabwino zokwezera ntchito za magetsi mu Africa. Ndine Eunice Ziovu kuchokera ku Lilongwe. Ndipo polankhula amene amanyamuka mdziko muno makamaka mdziko la Tanzania, Dr. Chakwera wati msonkhano ona mphamvu za magetsi uli ndi phindu lalikulu kwa Malawi. Justin Nkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Dr. Chakwera anafika mdziko la Tanzania lolemba sabata ino kuti akhale nawo pamwambowu. Pamene anali ku Tanzania, mtsogoleri wa dziko linoyu watsindika kuti dziko la Malawi lili nawo pa mayiko amene akufuna anthu 300 million amu Africa akhale ndi magetsi pofika 2030. Kupatulako izi, mtsogoleri wa dziko linoyu anali nawo pamwambo osayinirana ndalama zokwana $300 million zomwe World Bank yapereka ku dziko la Malawi kuti zithandizire kutukula magetsi. Dr. Chakwera analengezanso kuti ayika masomphenya kuti pofika 2030 anthu 70 mwa 100 aliwonse Malawi akhale ali ndi magetsi. Iwo anatsindikanso kuti atsatira mfundo zomwe zakhazikisidwa
mu mgwirizano otchedwa Dar es Salaam Energy Declaration. Komanso Dr. Chakwera anali ndi zokambirana ndi maiko ndi mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko la Zambia Hakainde Hichilema. Inali yofunika kwa basi Africa yonse kwa makamaka ife Malawi chifukwa zimene tagwirizana ndi kusayinirana zitithandizira koposa kuti nkhani yotukuka ku Malawi ithekedi chifukwa popanda mphamvu yeniyeni yakuti tigwiritse ntchito za ulimi zonse, angakhale za migodi zonse, ngakhale zokopa alendo, zitithandizira kuti chitukuko chathu nawo chikhale chotsimikizika. Ndipo ndikukhulupirira kuti World Bank, African Development Bank, Rockefeller Foundation atsimikiza kuti ndi abwezi a Malawi. Ndipo nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati kupezeka kwa Dr. Chakwera kumkumanowu kugwirizana ndi zomwe analonjeza nthawi ya kampeni. President Lazarus Chakwera anakamba kwambiri zokuti akufunitsitsa dziko la Malawi likhale ndi utsogoleri umene ndi otumikirana. Utsogoleri umenewo udzikhalanso utsogoleri olumikizana, akhale oyanjana. Utsogoleri umenewo ukutetse katangale, utsogoleri umenewo ulimbikitse kugonjera lamulo, komanso kwambiri ukhale kuti Amalawi adzitukuka limodzi. President Lazarus Chakwera chimene anachita poyenda kupita kumene akudzoti akapindulira Amalawi ndi kutumikira anthu. Chifukwa chakuti amadzichepetsa ndi kukayenda kumayiko kwina. President Lazarus Chakwera wayenda kwambiri kuyambira moyo wawo wina mbuyomo. Ayenda kwambiri sankhende chidwe tadzingoyenda basi pochifuna kuyenda mu ndege. Akayenda president uja timadzoti kuyenda kofuna kutumikira Amalawi. Atsogoleri a mayiko opitirira 12 anali pa msonkhanowu. Anthu opitirira 600 million mu Africa alibe magetsi, ndipo banki yaikulu pa dziko lonse World Bank komanso African Development Bank ayika ndalama zokwana $40 billion kuti chiwerengerochi chitsike ndi theka. Justin Mkweu, MBC, Dar es Salaam, Tanzania. Akatswiri pa nkhani zosiyanasiyana ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kodzipereka poonetsetsa kuti anthu ambiri ali ndi magetsi mnyumba zawo. Iwo amathirirapo ndemanga pa zomwe wachita mtsogoleri wa dziko linoyu popeza ndalama pafupifupi $300 million kuchokera ku World Bank zothandiza kupititsa patsogolo ntchito za mphamvu za magetsi mdziko muno. Poyankhula ndi MBC a Moses Mkandawire a bungwe la Nyika Institute anati izi ndi zofunika kwambiri pa mfundo ya boma yolimbikitsa ntchito za ulimi, za migodi ndi zokopa alendo maka kumbali ya migodi. Iwo akuyankhulana ndi Grant Mhango motere. Ife ngati dziko tili ndi mavuto akulu kwambiri kukhudzana ndi nkhani za magesi komanso energy in general. Mudziwa kuti nthawi yaitali aka 50% ya Malawi ndi amene amapezeka kuti no ali ndi energy. Timachita produce mwina 350-400 megawatts ndi zina zotero. Zilezi zikutibweretsa mbuyo kwambiri chifukwa choti ivi makampani ambiri akhale kuti akupanga katundu amalephera. Muganiza zathu amigodi yosiyanasiyana akale aja tinkati kayilekera pano tikunena Kanyika ku Zimbabwe, Ruta ili ku Lilongwe ndi madera ena ambiri kumene mining izakhala kuti kuchitika konseko umafuna mphamvu za magesi ndi zina zotero. Ndi popanga program yoti kupeza ndalama ngati zimenezo kuti zithandize ku nkhani ya mphamvu za magesi ndi zina zotero ndi chinthu chofunikira kwambiri, komanso ndi chinthu choti tiyenera kuthokoza chifukwa zidzathandiza kuti mwina ndi kuwonjezera mphamvu za magesi Malawi kuno kuti mwina dziko lathu lipite patsogolo. Koma mwina ndingotengerapo mwayi kungopempha chabe kuti onse amene adagwiritse ntchito ndalama ngati zimenezi tonde ayionetsetse kuti pasakhale chinyengo china chilichonse kandalama kena kalikonse ka wamtambala ka kwa chaina iliyonse igwire ntchito imene Malawi akufuna kuti dziko lipite patsogolo. Naye katswiri pa nkhani zachilengedwe Associate Professor Lusayo Mabumba anati izi zabwera pa nthawi yake pamene zikhale ndi mbali yayikulu pa nkhani yoteteza zachilengedwe maka ku nkhani yochepetsa kudalira makala. Drama imeneyo imene talandira ithandiza kwambiri ngati igwiritsidwe bwinobwino ntchito malingana ndi cholinga cha drama imeneyoyo. Koma
tikati tionetsetse kuno ku Malawi vuto limene tili nalo kwambiri limene likupangisa kuti chilengedwe chiwonongeke kwambiri ndi zinthu ziwiri ndikhoza kunena kuti makamaka zinthu ziwiri. Choyamba nkhani ya energy oyo imene mutapatsidwa ndalama zimenezo zoti tichepetsere vuto limenelo. Vuto lachiwiri ndi umphawi ndi kusowa kwa ntchito. Mina ndilongosole pang'ono ndizitambasule zinthu ziwirizi. Tikanena za energy tikationesese kuno ku Malawi anthu amene ali connected to energy ndi ochepa kwa basi osakwaniranso more than 20%. Komanso which means kuti anthu ambiri 80% energy access alibe. Ngati alibe ndiyoti ayina kupeza njira zina and njira yapafupi kwambiri basi ndi yomweyo kulowa kuchilengedwe kudula mitengo kuononga ujeni kuti apeze energy. Komanso energy imene ilipoyo 20% amene ali connected sikukwaniranso. Mukhoza kuona ma load shedding imene akupangira panopo kuonesa kuti energy kuno ku Malawi tinayo yochepa kwambiri. So ndalama imene ithandiza kuchepesa vuto la availability of energy. Pomwe boma likupitirira kulimbikitsa magulu a alimi kuchita ulimi wa bizinesi ndi thandizo la ndalama zochokera ku gawo lachiwiri la ntchito za Agcom, makooperative ambiri apeza mwayi okuza ntchito zawo pogula zipangizo ndi makina amakono ulimi. MBC itayendera magulu ena amene apindula ndi ntchitoyi mchigawo chapakati yapeza kuti maguluwa akukwanitsa kukhazikitsa maziko a ulimi wa phindu omwe uthandize kusintha miyoyo ya Amalawi ambiri pachuma. Tindi zambiri mu ripoti la Doreen Sonani. Kuchokera pamene ntchito ya Agcom 2 anayikhazikitsa mu November 2023, magulu alimi kapena kuti makooperative oposera 80 omwe akupanga zinthu zosiyanasiyana apeza mwayi wa ndalama zothandiza kukweza ntchito zawo kudzera kuthumbali. Ndalama pafupifupi 6.5 biliyoni kwacha zipereka kale ku maguluwa zomwe zikuwathandiza kugula zipangizo za ulimi ndi kumanga malo ochitira ntchito yopanga katundu osiyanasiyana. Gulu la alimi lotchedwa Titha Kuwala lomwe ndi la ku Lilongwe ndi limodzi mwa magulu amene apindula nawo ndipo lalandira ndalama zokwana 134 miliyoni kwacha kuchokera ku Agcom. Ndalamazi zathandiza gululi kugula makina ogwiritsa ntchito pa ulimi monga trakitala, pulawu komanso makina odzalira mbewu mwa zina. Wapampando wa cooperative amati Mtembo wati makina atsopanowa athandiza kuthana ndi mavuto ena amene amalepheretsa kupititsa patsogolo ntchito ya ulimi kuphatikizapo ulimi wa soya. Timakabwereka matractor komanso makasa amene amakonzera pamalopo ndezimapezeka kuti zinali zodula komanso zimabwera mochedwa. Ndezikabwera mochedwa zimapezeka kuti tizale mu nthawi yake timakanika kenakano kuchuluka zokolola zathu kumakhudzidwa. Gulu linanso lomwe lapindula ndi cooperative ya Ukwe Beef Producers and Marketing Cooperative lochokera mdera la mfumu yayikulu Kabudula ku Lilongwe. Gululi linapempha ndalama zokwana pafupifupi 253 miliyoni kwacha kuchokera ku Agcom 2. Sungichuma wa cooperative Benedicto Zimba wati gulu lawo pakadali pano lalandira kale 95 miliyoni kwacha yomwe ayamba kuyigwiritsa ntchito motere. Kumanga chinthuchi ncholongosoka ndithu mutati muone makhola ambiri samaoneka chonchi. Izi ndi ndalama za Agcom. Mukaonanso apo pali mjigo mmene anatipatsa thandizo Agcom anatikumbira. Patsogolo panonso tifuna timange pambali papoti titha kumasunga zakudya za ziwetozi. Kunchinji gulu lotchedwa Pondani cooperative la mdera la mfumu yayikulu Nyoka nalonso lalandira 50 miliyoni kwacha yoyambira pomwe akugwiritsa ntchito pomanga khola la nkhuku monga akufotokozera pa mpando wa gululi a Emily Mbewe. Tamanga building imene sitimayembekezera chimene chili chinthu choyambanso kudera kuno kwathu ndipo chikhulupiriro chathu chonena kuti miyoyo yakuno isintha. Ana athu amene aluphunzira akusowa ntchito kuno kudera ntchito ayipeze fefe tikathowa walemba ntchito kutengera ndi maphunziro awo popanga zonena kuti ife tizikapezapo phindu. Mkulu woyendetsa ntchito ya Agcom m'dziko muno Atedi Nakhomwa ati Agcom 2 yadzetsa chidwi pakati pa alimi ambiri omwe akufuna kupeza mwayi wa ndalamazi. Agcom 2 ndi program yayikulu kwambiri 3 times yoyamba ija pa January 95 million US dollars. Iyi ndi 326 million US dollars. And anthu otithandiza achuluka. Chifukwa program iyi ndi program yomwe ikusintha miyoyo ya anthu. Tikati tipitirize chonchi imene ikuyendera program iyi kwa zaka zingapo
Malawi uno akhala osinthika kwambiri. Agicom 2 ikhala ikuchitika mpaka chaka cha 2029 ndipo ikufuna kufikira magulu oposera 600 omwe ndi anthu okhudzidwa ndi ntchito za ulimi komanso kupanga katundu osiyanasiyana. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yapempha atsogoleri a madera kuti akhale patsogolo polimbikitsa ukhondo m'madera awo. Akhumbize kandodo anena izi pa bwalo la zamasewero la Kwengwe Admark m'boma la Tcholo pamwambo okondwerera kuti kudera la tiye vumbwe tsopano akutsata njira za ukhondo pogwiritsira ntchito zimbudzi zovomerezeka. Mercy Zamawa wafika ndi ripoti. Poyamba nyumba zisanu ndi imodzi mwa nyumba 10 zinalibe zimbudzi mderali, koma chifukwa cha ntchitoyi pafupifupi nyumba zonse mderali tsopano zili ndi zimbudzi. Polankhula pamwambowo nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yalimbikitsa adindo kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti anthu ali ndi zonse zowayenereza pa nkhani za ukhondo monga zimbudzi pofuna kulimbikitsa ukhondo. Za ukhondo kuno zinali zovuta kwambiri. Motolo nthawi imene kunali kolera kuno kunadwala anthu ambiri ndiponso anthu 20 anamwalira dera lomwe lino chifukwa cha kolera. Ndipo chita kauniuni tinaona kuti anthu ambiri, manyumba ambiri, midzi ambiri analibe zimbudzi zawo. Pamveza kuti mwina pa nyumba 10 zili zonse nyumba 4 zimene zinali ndi zimbudzi. Osoza kuti nyumba 6 zinalibe zimbudzi. Nkhani nkuti kodi amenewo amapita kuti. Ndipo kamba ndi anthu dzera kuti na watu azaumoyo kwisa ntchito anyamata athu ndi atsikana athu azaumoyo komanso mothandizidwa ndi mafumu ndi akukhanso komanso abungwe la self-help tinafikira khomo ndi khomo nkukamba ndi anthu kukama ndi mafumu kufunikira kwake kwa ukhondo pa khomo, kufunikira kwa ukhondo pa mudzi komanso mchikhalidwe mwathu ndeti mauza kuti zina za Malawi tiyeni ndithu tisamaitodikira zungu zatuzo ubwino wake kokhala toilet ayi pa munthu wathu ndithu zimafunika kuti munthu aliyense pa khomo pakhale toilet osati soyongoti toilet yonunkha kuli nchenje ayi toilet yabwino. Poyankhula atalandira certificate yosonyeza zomwe dera lawo lakwanitsa tiye vumbwe yati tsopano ndi nthawi yoti ayambe kuphunzitsa ana kagwiritsidwe ntchito bwino ka zimbudzi koyenera. Zimene zithandiza kwambiri kwa ana ang'onoang'ono chifukwa akuluakulu timadziwa amene timapangira amene ananena ndona muja kuti munthu wamkulu sangachite kuwuzidwa kuti akumbe chimbudzi koma timapangira ana ang'onoang'ono kutero chikhalanso ntchito chachikulu choti aphunzitse ana ang'onoang'ono chifukwa makomo ambiri zimbudzi munalibe kale tikhalanso ntchitonso ina yoti anthu auza umoyo akonzeke kuti aphunzitsebe ana ang'onoang'ono kuti chimbudzi timachigwiritsa ntchito bwanji. Ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi zimbudzi mderali yatheka ndi thandizo la bungwe la Self-Help Africa. Asmoden Tomoka ndi wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Self-Help Africa mdziko muno ndipo ati izi zatheka kamba kogwirana manja ndi mgwirizano pakati pa anthu ndi adindo. Ngati abungwe la Self-Help Africa ndife okondwa choyamba potitana kuti tidzakhale nawo pamwambowu. Chachiwiri chifukwa choti dera la tiye vumbwe tsiku la lero kusangalala kuti akhala ODF ndipo chotisangalatsa china nchakuti ntchito yonseyi yatheka kwa cha mgwirizano komanso china nchakuti zonsezi zatheka choti eni dera ndi amene anatsogolera ntchito imeneyi. Padakali pano bungwe la Self-Help Africa lati lapezanso ndalama zokwana 600 million kwacha zothandizira kulimbikitsa ntchito za ukhondo m'bomali. Mercy Zamawa, MBC, Tcholo. Nkhani izi zikuchokera kuno ku MBC. Tiwonenso mitu yake. President Chakwera wati msonkhano okambirana za ntchito za magetsi omwe unachitikira ku Tanzania okwaniritsa ntchito yopereka magetsi kwa anthu ambiri mdziko muno. Alimi ambiri mchigawo chapakati omwe akuchita ulimi ngati bizinesi akuyembekezeka kupeza mwayi wogula zipangizo zamakono za ulimi ndi thandizo lochokera ku AgCom. Boma lati lalemba ntchito aphunzitsi othandizira oposa 4,000 pofuna kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro. Popitiriza nkhanizi, boma lati posachedwapa lalemba ntchito aphunzitsi othandizira oposa 4,000 kuti athandize kukweza ntchito za maphunziro mdziko muno. Malingana ndi nduna ya zamaphunziro aku primary ndi secondary amadalitso kamba awirima. Boma lakwanitsa izi kudzera mu ntchito ya chitukuko ya Malawi Education Reform Program MELP imene ikufika kumapeto chaka chino.
Iwo amalankhula pa mapeto a ulendo ogwira ntchito m'maboma a Chiradzulo komanso Blantyre. Ndinenenso kuti kudzera mu project imene talemba aziphunzitsi kale achatimati auxiliary amene mwina siya permanent komabe pofuna kuona kuti tithandizebe vuto limene lilipo chifukwa cha ndalama mwina zosakwanira zomwe zilipo pano pa kuboma. Aziphunzitsiwo talemba alipo okwana 4,000 kupitirira. Kutsogolo kumene kukubwerapo boma likapeza ndalama zokhazikika zokwanira tidzalembanso tikhati kulemba aziphunzitsi opitirira komanso amene akhoza kukhala aziphunzitsi okhazikika. Ntchito ya chitukuko ya mepu ndi ya zaka zinayi yomwe ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku World Bank komanso Global Partnership on Education GPE. Mwazina, ntchitoyi ikulimbikitsa maphunziro msukulu za primary pomanga zipinda zophunziramo zamakono mdziko muno. Ndipo mawu ake mkulu wa sukulu ya Makhetha Primary Anofan Chiperere apempha boma kuti lipitirize kuwathandiza ndi zipinda zamakono. Vuto la zipinda zophunzirira ndi lalikulu monga tanena kale figa ya Niger sikuchita tale ndi mabloko omwe tili nawo oti tikulakalakabe oti walakana khauti atiwonjezera ena awiri olo atatu ifeyo titha kukhala osangalala kwambiri komanso ndiye kuti pupil teacher ratio itha kukhala yabwinoko chifukwa panopo mphunzitsi amatha kukhala ndi ana 100 chakuti 170 chakuti usonza kuti ndiye ali ndi makalasi kale atatu mphunzitsi mmodzi pamene takhala kuti mabloko andi ochuluka ndoti mwina 160 akayeta khala 190 at least titha kukhala kuti tili pa relief. Gulu la Malawi odzipereka kuthandiza boma magawo osiyanasiyana lotchedwa Patriots mogwirizana ndi bungwe la Project Cure la ku America apereka thandizo la zipangizo ndi katundu wina wa chipatala wa ndalama zokwana 1 billion kwacha ku chipatala chachikulu cha Mzuzu Central. Poyankhula pamene katundu yamafika pa chipatalachi, mmodzi mwa mamembala a gululi Ken Tembo anati gulu lawo linalandira mndandanda wa katundu yemwe amafunika pa chipatalachi kuchokera kwa akuluakulu apa chipatalachi. Chimwemwe Milulu wadza ndi ripoti. Mmodzi mwa mamembala a gulu la Patriots Ken Tembo ati gulu lawo lapereka thandizoli pa chipatalachi potengera pempho lomwe chipatala cha Central chinapereka. Project Cure ndi Patriots amafunsa zipatala komanso masukulu ndi zina zotero apapa tayamba ndi zipatala. Apapa ndi kuti Mzuzu Central Hospital inafunsidwa kuti mufuna chani ndi list atatumiza anzathu wa America Project Cure anakhala pansi ndikusakasaka zinthuzo ndikuzika mkontena ngati imeneyi kuti zidzathandize kuchipatala cha Mzuzu Central Hospital ngati njira imodzi mothandiza boma kuonetsa kuti zinthu zomwe zifunika mzipatala zipezeka ngakhale kuti boma ndalama zingakhala pena pachi zikuperewera koma pena tathandize ifeyo. Mneneri wa pa chipatala cha Mzuzu Central Dr. Arnold Kaira wati katunduyu athandiza kuchepetsa mavuto omwe chipatalachi chimakumana nawo popereka chithandizo cha zaumoyo kwa odwala omwe amachokera ku madera osiyanasiyana mchigawo cha kumpoto. Katundu amene anali osowa tinalibe amene wabwera pano ndi kuti akuthandiza kusowa kumene tinali nako kuti kukhale mbiri yakale. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha katundu amene. Gulu la Patriots mogwirizana ndi bungwe la Project Cure la ku America akuyembekezeka kupereka thandizo monga ili mzipatala zina zosiyanasiyana m'dziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wati msonkhano okambirana za ntchito za magetsi omwe unachitikira ku Tanzania okwaniritsa ntchito yopereka magetsi kwa anthu ambiri mdziko muno. Alimi ambiri mchigawo chapakati omwe akuchita ulimi ngati bizinesi akuyembekezeka kupeza mwayi wogula zipangizo zamakono za ulimi ndi thandizo lochokera ku AgCom. Boma lati lalemba ntchito aphunzitsi othandizira oposa 4,000 pofuna kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali mwakoma nonse.